isi irazunguruka. Apana kure ku buhanza utagira ihati. Urukundo rubaye rwanga. Umwizero wabaye umweru. Chérie, turatevye. These are broken heart. Davi. Izani ukino. Oya kamene. Misi yose. Ntajo namwe gija. Singisinzira mara. Gumurota nk'umwana. Ntajo namwe gija. Ale. Ndakusabye mbabarire mon frère. Uranyumva ho. Yani buke ale bizohera. Namvura idahita. Jamali. Ivyo ni biki? Urashobora kubahuka kunywera itabi ngaha. Usibye no kurinywera ngaha. Sinakubujije nkakubwira ko ivyo bintu atari vyiza. Nta soni. Mama ni biki mama? Urumva ingene inzu yose nuka. Umuntu nkawe wari karigira ubudogiteri vrema. Ukakora ibintu nk'ivyo. Nta soni. Erega uri kurikura kwa gaciro. Okay, mbwira hoho ibikorwa nakubwiye ngukore ubigejeje gutarama raporo. Nararindiriye ukwezi kose kuzima nacurambwira mbarira aho ubigejeje. No mama, narakubwiye ko ntarabironkera umwanya. Umwanya ufise rero no wo kunywa amatabi no kuja kumarigara. Nivyo ubona ko ari ivy'akamaro ku buzima bwawe. Ukareka gukurikirana ibintu bigufitiye akamaro. Urazi ngene papa wawe yifuza ko uzoba umwana mwiza w'akarorero w'akamaro. Kubera ikumeze uko. Guhera ubu ntuzosubire kunywera ibintu by'amatabi ngaha mu nzi wanje. Mama, ni mu nzi wawe ariko nanje ni wacu nanushaka ndabinywere hehe. Hoho warugiye hehe ntaraheza kukubwira. Icara ngaho ubu nyene. Ubu rero ndakubwire ndabonye ibigutera amanyama. Uhereye ubu ntuzosubire kunsaba n'ifaranga narimwe. Nta n'ifaranga narimwe rizosubira kuva mu maboko yanje ngo ndari guhaye. Breti wahejeje wewe? Ndajeje. Yo majambo make catumye ndabakoranya ngaha n'umuvyeyi wawe. Umwana wanje urabona uri umwana w'imfura. Ubwa mbere na mbere twagira tugushimire bivuye ku mutima. Je na mama wawe tugushimire ingene waraye uhesheje
icubahiro umuryango ukaronka urupapuro rw'umutsindo wa kaminuza si vya bose benshi barahevye urabona ngaho hanze bambaye mukondo awuti abandi mugongo awuti sinzi uko nabitugu awuti iriho canke izoza rero turagushimiye rero mwana wanje ba akarorero umuryango bene wanyu bari inyuma yawe bakurabireko akarorero uzovemwo ikintu c'akarorero nyoko ari mu mawari ngaha sindamuvuga ari kure ngo yari ngaha imyaka tumaranye urayizi n'Imana irayizi ingene yambereye intungane mu rugo gushika uno munsi nivyo tukwipfuriza jewe ntanabarambiye sinovuga amajambo menshi ndazi neza yuko simvuga menshi nkagira mvuga ibintu by'inyama urabona ko umengo yafyuye umwavyi ko atarabona inyama we veterine nyaruta ivyo bintu je nanyarusha ati rero bayiti ndagushimira cyane mwana wanje ntiwaduteje urubuga waratubereye umwana ni ukuri ndabyishimira cyane kandi n'ukuri ndakwishimira mwana wanje nta magusa kimwe nokubwira papa warabizi arabibona ico yaranje rero ntaca kuma muhira nimba ari cakora umuha yakore canke nimba ari kugenda hanze agende yige ukiri ngaho ndagufatira ngaho urabona ivyo kuja hanze sejo canke sije yejo hari impapuro tutarakwiza rero anatanda yuko izo mpapuro tuzikwiza reka tumuhereze iyo ntuzeyi y'amangazini yo kuri Patrice Rumungi urumva abarayikurikirana urumva mafi urumva anatanda wewe iy'amangazini turayiguhaye irabe ni gwawe ari mama wawe ntazokubaza ngo ni gute ari jewe sinzokubaza ngo ni gute uzotanga raporo hageze ubona yuko bikwiye madame banda y'ijambo yego shashe ndakwemera cyane mutama yego shashe bright ndagusabye mwana wanje uze kwa muri imfura minsi yose sivyo zaba muri imfura nugira ukagenda mu bigira byashaka bya wifura zenyene abatumana ndakwishimira cyane mwana abavyeyi beza rero ndabashimira cyane ndabashimira cyane bivuye ku mutima mwambwiye amajambo menshi kandi meza aryoshe cyane amajambo yo kumpanura amajambo yo kwimenya nuko nkwiye kugenda rero murabona ko ntarose umwanya kubashimira bikwiye ko twari dufise abashitsi benshi mu rubanza namwe murabibona ariko ndamushimiye papa tubona yashe kutuzana ahantu nkaha kugira ngo ashobore kumanura nk'umukobwa we w'imfura mama ndabashimiye cyane nanjye ntemba nk'akanya ko kuvuga icyari kiri ku mutima wanje vuga mwana kwanza mbanze kubashimira kagasaha mwampaye ni keza naragakunze cyane mwarakoze ivyago yavuye twayitumye wa mugenzi wacu mu Butaliyani andika n'inkomandano pe ndabashimiye cyane hanyuma icyo nabasezeranye cyoco nuko ntazigera ndabakoze isoni sinzigera ndabakoze isoni nzogerageza kwitwara neza kuko n'ubu ndazi naragerageje nagwanye intambara nyinshi kugira ngo ushobore kurangiza amashuri umwana w'umukobwa tanda y'igitwarire nabazaniye ataki ngifise intaye nziza imbere yanyu novuga yuko
imana yabishoboje n'ubizokomeza ibishoboje. Kiri ngaho mwana. Cheers. Man, unakunywa kama mwenye unatoboka. Mwambie. Siku zitawaje chakula temeaga mu pombe zenda kuuza. Mimi sio kama fasi mwana una umararansi wako. Tuko tunachangia pombe. Unaona wewe. Vibe nini? Delta, kareka demo la kaolache. Kareka demo ni gakara tana. Mureke kundusha steam. Kananipa map. Sasa jena hapo zingine nzobigenza. Sukavuture muserereko. Mwana cheza spimilite. Ongea. Tupige. Mtoto wa bosi. Sasa mazee. Jendi mama so. Uratanguye. Au yabadilikaga mpaka hivi? Ndatanguye gutega mara. Inakuwa na 66 mwangri. Mimi naonaga vitu mapema. Kama mtu hataki uza horo, anaanza kuleta maso. Anarudia droite, anapanda na poromo. Subiri. Vitu gani? Unakuaga na fuyo. Unaanza kubijirisha. Baba yake ni mwachaga mama. Subiri kwanza usiwashi. Unaanza kubijirisha. Una bumashabu. Unajua kama uko na fuyo nyingi. Mimi sipendi mtu akuniporomosha moserivo. Tulia kwanza bosi aseme. Wewe unasema aje? Bosi mwana uzi horo. Tulia sasa. Wewe unataka hata kuuza mwacha basi. Itinio watigutse. Sawa basi niko nakula mimi nani hii mishushu. Urachukua jana guhitanya. Nabichua kama micho nilikupita. Amita. Leo rupeti man. Rupeti rufisi man. Kana nabo baborewe. Ufite amajambo menshi man. Unanijua. Bisanzwe iyo turi mu bintu nk'ibi maze uragiswingira mu gatuza man. Awe tufanye ka tourne tu. Sasa unakuwa bia. Sasa mimi nawaambia munisikiliza mutaki. Chatusikie boss. Kabari vumere mwe muri bobi. Maze jendi mu masoko. Ariko rero je nabemereye vibe. Nabemereye bandanya reka wanene. Unamsikia ujama? Jisemesha jamaa yako. Sasa jamaa anapenda kuasiliwa. Upeti apendeza rao. Sikiliza tourne yaje. Mimi ni Tenda primosi. fiso muzigo ngaho. Ndafise umuzigo. Ndafise Ndakunda umuzigo. Umuzigo wavuye kwanza. Bavu ndafise umuzigo. Nibidache. Iyi watch mnayona? Iboro rero. Mani iboro yazi. Tugira tuyigwatirize. Oya. Reka kuyikora ko. Oya icyo nikibaho. Iguma hagati. Kubera iki? Ngoya kwanza. Ngoya kwanza. Akiyo boro ni kari. Watwese. Wavuye hands talking about you. Ona, English for you. Ngwari kwambie braz. Ngwari kwambie braz. Kuna nikabishinyari. Kuna nione ndao piga watu wabi na wagenda. Acha vitu vyenu. Iboro. Isa ni mlale wa kwasti. Itabakia wapi? Isa ni agachi. Mimi nataka acha waongeze. Mwende mali huyo.
Halo? Ni sawa. Ndiko ndaja kumusaga. Jeda nk'umuntu bamushira mu kwaha cyangwa bakamushira mu nyama yose. Ngone kwambi jewe ugasanga umuntu afite ubwenge n'umuhungu ari kiwerewere. Good, ari kiwerewere. N'umuntu usanga nyine akora muganga. Iyaba ari jewe ari nka mere wanje ariko arazibira ibintu papa yasize ntari kuba namwishe kera. Jamali Nibiki ushaka kumbwira? uko niko umwana yubaha yitaba umuvyeyi yamuvyaye. Icara ngaha tuvugane.
hewe ko kuberewe cyane n'ibiki sako yari ni gushimira ntabwo telefone gumisona ndumva ati umuntu programme yarayibagiwe maze gute wapi no kwibagira gahunda ya nari ryamye kweli nabyita kweli utere safi gusa karibu sana naenda nagukumbuye mwana kubera ko utanyubaha kandi ndi mama wawe yakuvyaye shaka ndakubaye mama utigere umfata nk'umwana wawe none je ndifuvye mama ndimfuvye Mbega mwananje iyo ndiko ndagukankamira ntibisobanurwa ko ndakwanga mba ndiko ndaguhanura nipfuza kuba umwana w'intwari no mama no ndabizi aba papa kiriyo ibintu vyawe kwa bimeze neza nshobora kumfata gutya ayo mama no mama na axe afise ikintu na kimwe ivyo papa yasigi na kimwe afise ko axe none je nga ndi umwana wande ndi umwana wande na papa wawe yipfuza kuba umwana w'intwari w'akarorero wibaza ko papa wawe yipfuza ko wakwitwara nabi nk'uko mama ibintu nibibaho je mfashwe nabi ngaha mfashwe nabi hama ibintu naguhamagariye ngaha ni ibintu numva umenga birembera umutima wanje kandi nawe uzahonca urumva ntameze neza nibaza nawe urabona umenga ubona nyine meze nanonze nariwe fosa nakora ivyumviro kabisa ndabibona naragerageje kuvuga ko nobyikuramo ariko aho bigeze ahantu ubuka ko twahari akantu kaciye mu muryango no kuri jewe na David urabyibuka ndavyibuka neza kandi jewe vraiment ubu je narisubiyeho urabona yuko ndabaho nyine ukuntu nambaye none nyine nambaye ntabwo nsigaye nikwiza ndi umuntu nyene ubu ndi ku murongo ndabibona gusa jewe ikintu nashaka ko mfasha kandi cyane nk'umugenzi uzi iby'iwanje na David urabitse ko nigeze kumuhemukira mu nyuma arambwira ati jewe nticokunda ko twosubirana ariko jewe aho bigeze ndumva yuko sinzi ico nokora kugira ndamushikire kugira angirire imbabazi dusubirane turabona ni ibintu bigoye cyane ntabwo bigoye cyane ubimfashijemo urazi nk'ivyo wamukoreye n'ikindi usanga gusa umuntu yogerageza bivaye no kungena wo mugarukiye shanda kubwira ikintu kimwe jewe ubupfumu mbwira ico nokora ico nogukorera kwisaha n'umunota kugira umfashe ukuntu wampuza jewe na David kuko nta wundi muhungu mbona yuko je mu buzima bw'iwanje nshobora kuba noshira kandi mu mutima cyangwa niyumvire nk'ibintu twamye dukora ukuntu yankunda sawa abakobwa dufise nyene ingeso burya nimba yarafise amahera yiwe ariko nabo umenga ni ibintu atagaciro jewe bimpa numva niyo mpamvu ndiko ndavuga ati nkeneye urya w'iwanje Imana yanyandikiye niwo nkeneye ubu narisubiyeko ndagusabye umbwire igiki ushaka ndagukorera kugira umfashe umunzanire David cyo bukoze rero umanya n'ibintu bigoye ariko umuntu yagerageza ikindi nacumva nyine birasanye no kumuntu mugira neza nyine ugakora nyine amahirwe amamilito sawa nawe kweli hatari gusa wombwira nyine yuko byoshoboka kuko umva ameze nk'umugwayi urumva arindiriye muganga kugira nyine bamutera urushinge kugira amererwe neza nyine nk'uko wabivuze urabona David turabagenzi kandi turanahuza kenshi turanayaga nyine kumwumvisha nagerageza nkamwumvisha kandi ari igihe uvyumva n'igihe nyine ariko je nogerageza kubera wumva ubu hariho akaguvu wakoresheje nawe
uravyumva nyene ngowe nanje nitange ndavyumva bavuga ati umwana yumva buriya yumvira mu nduru yego bon jewe nta na kimwe ntokora jewe hariho akantu ngomba ndaguhe vraiment kaki uko kabona kose ukakira ukakumfasha nzobukoza sinokwanka kweri nyene uko nabikubwiye nyene nce ngenda nkore afere yadari sawa wewe raba nimbuza wewe kuja kunaona numba ngwema mama uja kumbe ni ukweli kabisa je bana deve no musina nyira ndamubwira ati we acana nabari banyire bademu wa burofa sawa kundana yi mu maho ona irare walaye paka biranishira nakoze sabia sante sana je urazi iki mu gihugu ko kintu cyambere cyo namenye ujya mu jama wanje ngiye kumushira ku murongo cyambere kwanza nganire nawe urabyumva ndamwereke yuko wewe yuko nyene ebana uri tayari kugira ngo mubane nawe wanahindutse rega nanye ahora bibona rero gumuhindura amafoto akabona ukuntu se yambara amakanzu ana narivuza ko mubera nyene maho nyene kamubera umufasha fasha sinzi yo musanzu zorara gusa nawe ntuzobura urabizi ibintu by'iwanje nawe ngira muzongera na pare we ngiye gari kubikora yo muhungu wanje Desani bite amakuru y'imyaka yo uzoza ryari none ko waduhevye mbega nta mukazana turaronka tuzanire uwo muzungu bishaka uzosanga batama akazi twarapfuye ukwiye kuza tukanezeranywa tukibona tukihema ego ndaryohewe kukumva mwana Imana iguhe umugisha ariko rero bane banje murabona ibihe yuko atari byo simwe bya kera Leta bitahura ureko kera byari ibintu by'intambara tureka nivyo urazi abakera kare urabona umuntu yagenda ikintu cyose yarondera cyamuha amahera so kwicara kurya no kugira ngo kuneze oya ushatse kuvuga je nashatse kuvuga kuvuga iki urabura muri rungano abantu mugezi mu gufungura tanti ndagusaka ukuje turajya twirahera ariko hariho kazoza kinuma umenye yuko umwana w'umuhungu utaze kwiruka ngo urondere ubuzima urondere umuryango wawe uzorondera mu misiza ntacuba wanze yandika ndakubwira ni kuvuga kurondera ubuzima kugira ngo ubwira aho uzara umugore uzomushikize ahantu hameze neza ntana mu nzara oya ane tanti ko twarondeye bikanga ushatse kuvuga rero yuko twoheba kuzana abagore kuko niyo turiko turaja suko
ahubwo gira inguvu rondera. uyu munsi utameze neza n'ibiki umunsi ntiwigeze ucangamukana ufise ikibazo Shadidi ibyo ndafise ikibazo kandi kinkomereye ikibazo nyawe sinzi nuko noronka aho mpera kugira ngo ndakikubwira ikibazo cambujije amahoro vyose ko ndanakivuga n'umuhira papa wanje na mama wanje nabuze aho ndanyara kugira ngo ndakibabwire meme na David ukundana vyose ukuntu nomushikirana nabuze uburyo nshobora kubaturikira kugira ngo ndakibabwire ndumva umutima wanje uriko urandya cane Dede urazi ko afise inda afise inda mu buzima bwanje bwose umenga bwahagaze nabuze iyo nja niyo mva umutima wanje uranyirukankamwo ukamenga ugiye kuncamo Shadidi ni ukuri ndarusha aho ubona ati jewe uriko urabona uriko ubona uzingi yanje jewe nyawe numva ntahari right uruhijwe n'inda numvaze ko ari umva atari ikintu coroshe si ikintu coroshe na gato ico kintu ni igitutsi ku muryango ni igitutsi kuri jewe ko ndiyumvira ingene nzofatwa muri quartier ndiko ndiyumvira ingene abavyeyi banje bazovyakira ndiko ndiyumvira kuko nubwo nobihisha nawe umwose inzira ikirashe bizoteba bimenyekane ndarusha sinzi inama wambwira right ahubwo urambengeje inda niyo utumye umeruka uhinduka namenga ndigihema mva ndakubwira nta mpamvu yo kugira stress kubera inda Karibu. Ah oui, yo là. Yo man. Yeah man. J'écoute. Ki. Kuja nko muri rari. Ndagukubitiye gakuzi. Shapukisha kwera time. Magic yaje kunterefona ngo muhitane jamari mukoroke. Uno munsi nta muntu yisopa atariwe. Yo. Merene. Nasarije. Kivyake manyamki. Hazanira isono je
turazina man je ndirasta man bibiri gute tugende no bro je simbuje no buje man kurangira go uwo mugenda guhitana gahunda rusanzwe yize ngo no buja bro meze fo kweli kandi sindi muri moto umva simbuje kweli simbuje ubure urabayisima ko kuri intebe no vanga mana pa kunye kintu vyame shapukisha mbara tugende wapi gahunda wari uyitse mape wari uyitse kwari kuyirigara uno munsi mugabo cyumbwira ngo no buja kandi naguhitana mana uko urafata nk'umwana man oya sinokwangusha man ariko urazi jero umuntu w'umubona ameze uko ndamukatira n'ubujama bugahera je misenda nari wa Babiloni gahunda unayijuna niletea zako ngo utabuje si tukogote twende kweli je mwana musika jinda kwezi no bye Right. Mimi kumbe umemeza neza. Blight. No kurira. Usikibazo nyabaki mwana. Right. Ndakwinginze mami usikibazo nyabaki. Bright icyayi cyakunaniye kunywa aho gufata icyayi nguyu urukurarira Bright ufite ikibazo nyabaki. Mama mbabarira mama ndisije. Si wowe wiki Bright. Si wowe wiki. Habaye. Mama mbabarira ndakwinga. Bright wankoreye iki ko je ntazi cyo wankoreye. Narabutse mama nigende ndabikubwira. Right, ufite ikibazo nyabaki kuko utambarira. Nibiki Bright? Nibiki? Ndakwinginze tuza. Shira umutima hamwe hambarire Bright. Ndabukunge ndukurarira mwana ndagusavye. Ihanagure umbwire usingorane nyabaki. Mama narafashwe ku nguvu mama kandi nasonza bisinda. Bright. Mama nanje sijewe mama banegereye ndiko ndataha mama bafata ku nguvu. Bright. Ibyo byabayigarika Bright. Urashobora kwicara Bright utiko wakora ikintu nk'icyo ugahora. Bright uzi ko utegerezwa kuja kwa muganga ukagukingira indaga Bright ukagukingira n'umugebe ko warahoze. Bright byabaye igari. Mwana ndakwinginze ubwire byabaye igari. Mama naratinye aratinise. Yes. Bright. Ushobora gushikirwa n'ibintu nk'ibyo Bright ugahora ngo watinye. Bright kuri kushize ubuzima bwawe mu kaga. Mama mbabarira mama. Bright ubu bivuga imbere y'igihe iyo nda ntayo wari gutwara. Iyo bivuga imbere y'igihe ubu nasiduzo hava usanga wifise Bright mana we. Bright. Mama uraziko nagerageje kwitwara neza. Bright. Mana
Bright ushaka nkora iki basi? Bright ndagusaba ikintu reka kurira. Uriko uranyumva? Reka kurira. Urukumva? Reka kurira. Kuko akagakosa niwe wakiteye. Iyo ushika ukabimbwira ukavuga ibyakubaye ko Bright ayo marira ntayo ufise. Bright mu bantu bakufasha ku nguvu nta numwe wigeze umenya. Mama ari mwijoro ariko ndataha tubaranira. Bright umvize ndakubwira umutima wanje urawutera intimba n'agahinda. Bright urashobora gufatwa ku nguvu ukaza ukicara ugahora. Mama ndakwinginze. Bright urazi ko umwana wifuriye yononekaye n'abandi bose gunonoka ubu rero none n'abari nyuma yawe. Bright jewe mama nawe uranuko. Bright umva ndakubwira hora ngiye ku kazi ndagarutse reka nje gusaba ubufasha ndaje. Mama nabarasi kubyemera. Mbwira kwanza Davi bigeze ko mva umenga ndi hafi yo kurwara umutima je sinabitahura. Narindire ko mpenyisha ndabura sinzi ko ibintu bimeze. Uvuri uza abana je nawe tuyaga ibintu byinshi kandi turanikundanye. Ndabizi turi abagenzi vraiment turemerana kandi urabizi ko ntoryoherwa ndakubona babaye ntandi yoryoherwa vraiment. No mpamvu rero nkwiye kuza ndakubwira ukuri ntirengagize ibyo kukubwira ngo nce hariya na hariya. Gusa ibintu bya Davi hari ukuntu bigenda bitagenda. Gute? Nkabona biriko biragenda ubundi nkanya nkabona ntibigenda. Ntibigenda gutega nawe. Sinabwiye shaka kugwara umutima. Shande hafi yo kugwara vraiment. Uwo byandenze kabisa. Bihafi. Yatari shanaca. Je nagonze. Je nakubwira ko nkwiye kuba umuganga w'imitima. Utana no kugwara nkaba nabiwenga ndakuvura pe. Yatari hama none bimeze gute? Ingingo mbona bana ndavuga ni mbona bikubwiye biragenda bitagenda. Je ingingo mbona n'ukuri. Mbona ukwegereza. Ntagushira hafi, ntakwikundira. Tukikundanya. Urabona ni ibintu byishuma. Tukabishira hamwe nk'umuryango. Gute? Tugakorera hamwe tukikundira nawe. Naja. Ko je ndabibona. Haya, sishobora kubitahura. Wewe naje nyene ni wewe ubwiye ayo majambo cankwe si wewe cankwe uri kuragira bya ma black yawe nyene. Si black. Ariko mvuga ibintu bivuye ku mutima. Kweli? Kuko ari igihe ubona ibintu umenga ako umugenzi wawe bara inshuti umuntu ukunda urabakanda mwifatire. Naja. Oya suko. Uri umugenzi nayo mpamvu naguhamagaye ko nzi kuri umugenzi wanje uri n'umugenzi wa Davi. Uno musi wowe ni uri kurambwira ayo majambo ganaja? Genda ntushobora kuntahura. Sishobora gutahura. Umva je nta mutima ngira canke nta kuri. No, umutima urawufise. Nanje ndawufise ntahura nk'umugenzi. Sibyo? Basi ndagusaba ikintu kimwe kuko je mu buzima sinkunda yuko umugenzi ashobora kumbwira amajambo yari yose yishakiye. Ndagusabe gusa ikintu kimwe naja umfashe basi unyereke aho Davi ari. Sibyo? Nishikire je nyene basi je ndamenye ico nkora. Sibyo?
gusa nyene ufise kuvyumva nakumvise kandi sinkeneye mbere sinkeneye yuko tunavugana nabi ndagusabye nk'umugenzi umbabare ungira ikigongo kandi untahure vraiment untware basa aho Davi ari jewe nshike jenyene ndamwibonere menye ico nkora sivyo kuri ico no kuri nta kibazo ico shusho no sounds umukozi kandi wakoze cyane izere yuko gusa udashavuye akandi wokama reka saga konye Karibu. Injira. Wewe ni bishinga. Nje kula bright. Sanzwe nari maze imisi ndamurondera yitaba telefone rero nibajije ko yagize ikibazo. Blight. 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 Wambwiye ko telefone yagiye. Blight. Blight ndiko ndakubaza. Wabonye ka gahungu kagutenda ko kagarutse. Sa? Uriko urivugisha sa. Right. Inda. Jewe. Bright. Bright. Inda. Jewe. Bright, mbega ko utavuga ko wahoze. Telefone wambwiye ko yagiye hega Bright. Tobora. Isi ya telefone wambwira ko bibye. Isi ya telefone ga Blight. Uragiye uzi ko wantereye inda umwana ubu uraje utanguye kwigirisha ibyo wigirisha ngo uragiye. Blight nkinge ndaje. Mbega wachanganikiwe. Bakubise hiki. Ibiki gamuga. Bibaza umwana anda kurindira ngo mwanganwa. Man. Isi tubike byinshi. Namakado gusisi. Right. Right yagize. Man, mvuye kubura. Mama nagize iki mama? Ingo changa kubarira neza. Mama kumva. Umara kubwira ikintu kimwe Bright. Uranduhije. Bright. Uri kuruha kuvugira Davi. Ukamuvugira ko atariwe ninde? Ninde? Mumfashe ku ngufu. Bagize nta n'isoni imbere y'abantu. Uko ukavuga neza ko atari Davi. Ndabizi neza ko ari Davi. Ari umukwega nijoro no gutaga.
Mama, ko kutanyiza. Mama siwe David nukuri mama. Umva Bright. Reka nakubwira ikintu kimwe. Ndarusha n'amajambo yawe. Uri kuranyumva neza. Ndarusha kubahuka ukaje imbere y'abantu ukavuga yuko atari David. Ubundi mukwega njoro n'umutaga ninde? Ninde mbwira ninde? Mama nukuri mama. Mama David ntagushaka kufata ko nguvu mama Davaranku. Mama urasubira kuvuga bya bintu. Urasubira. Mama siwe mama nukuri. Ndetse nakubwira ikintu kimwe. Light. Ubuso iyari. Azinga umwana wiwe w'imfura. Aratekereje kumbe nawe ufisita. Bright. Urisha ubuzima bwawe wonyine. Bright. Wabigeze ibanga. Ushira mu ndi banga urarimira. Uzi ko ari ibanga ritazoseruka. None ngiyi ndirase. Urabwegetse. Bright, umwana utazise. Sinanje sijewe mama. Bright, ubusabaze ndamubarira iki Bright? Ndakwinginze ubwire Bright ndavuga iki imbere yaso. Mama ariko mukwiye kunawura nk'abavyeyi kuko mutanyumva. Bright. Nta kintu kimwe gihereje tuma ndagutahura Bright. Wowe uraza ukamira ngo afashwe ku ngufu. Kumba ari ububesha ari westro gusa. Ari amanyanga ya mena David. Mbega David niwe yakubwiye ngo kuvuga ko wafashe ku ngufu. Ndagusabye mbwire David niwe yakohaye iyo mitwe. Iyo ni mitwe yiwanyu Bright. Uri kuranyumva? Ubuso hindeje canke hirya yejo. Aseruke ngaha. Aca sanga uri kuratema guta. Gentle Rwanda, umva nakubwira ikintu kimwe. Urabaga wifashe. Ubuzima bwawe urabwishe wowe nyene. Ntihagire ikintu kimwe uzombwira. Uri kuranyumva? Ikibi cyose kizokubako. Bright ntuzondondere nka nyiko. Ndarusha ndababaye uzugaruke gana David nyene. Ibisigaye byose biragusha. Umutima urananiwe. Ubuzima urananiye. Ndi mu nzira ifunganye. Ndi mu nzira igoye. Mama, Mireille gute? Ni sawa. Ni sawa kandi urwaye mama? Ni sawa wa mwana. No mama. Just mbona atari sawa. Nambwiye kuzanira imiti. Mama, kubera ko umuntu imiti kandi ndashaka tuja kwa muganga ni kubera iki? Hari impamvu wa mwana we. Wakoze kunzanira imiti. Yishiraho ndayinywa hama tuganire. Ndahari urashaka kumbwira? Urumva mwana ndakubwire. Papa wawe yishwe n'ingwara ya hepatite. Kandi urazi ko ari ingwara yandukira. Rero jewe sinzi igihe nshigaje. Sinzi iminsi nshigaje yo kubaho. Nico gituma ngomba kukubwira. Urabona papa wawe yaritanze yarakora cyane. Nico gituma yakwigishije kugira uzobe umuganga akomeye ufasha abandi. Rero ndagomba uze witware neza mwana. Ni witwara neza mu buzima aho tuzoba turi na papa wawe tuzoruhuka amahoro. Shaka ubinyemerere kuzokwifata neza ukitwara neza. Ukaba umuntu w'umushinga ntahe. Mama, ndabikwemerera. Ariko kandi mama, tuzogumana. Sibyo? Tuzogumana uzokira nta na kimwe. Sibyo mama? Kandi ndagukunda. Nanje ndagukunda mwana wanje. Umutima urananiwe. Ubuzima urananiye. Ndi mu nzira
Mama, ni sawa sawa. ugenzwa n'amaki Mama, maze iminsi ndondera David nkamubura, nkamutelefona ntanyitabe. Hari n'igihe angupirako. Ese n'amahoro? uko umutelefone ntakwitaba yuko nanje nkamubona atashe. Niho yoba ari bazi? Ntawo. Kandi rero usanze atariho ndi ahantu. Deka. Fanya nataye umwanya fanya. Fanya ndagusabye. Ndagusabye nanje undeke. Aho nyene kwanza. Aho nyene. Kwanza irabe ushe kandi wirabe cyangwa ufatike wirabe neza. Ubona je nawe butugikiranye je nawe. Fanya ndagusabye. Banze ndeko kwanza ukuntu nambaye kwanza n'ukuntu wambaye. Ndagusabye mpa mahoro je nawe ivyaje na wewe bihere. Fanya ndakwiye. Ninde ukure portail? Blight? Mama. Blight. Mama bana barondera Blight. Abahungu b'ipantaro bitabutse n'ibisenge ubona bahe. Blight. Hasigaye hinjira abahungu b'ipantaro bitabutse n'ibisenge ngo baje kurondera Blight. ukongereye akazi nta cupfu rose. Wiki byakubayeho. Bright, ngira ni wiki byakubayeho. Bright, nzi naguteye. Okay, Bright. Urakoze gutonuza umutima wanje. Sawa.
Mama. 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 Mama, mama. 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 Mama, byuka. Byuka mama, ndagukunda mama. Mama, mama. aho uri mubiki wowe sinakubuje mu rugo rwanje umuregeze muregezanye ndabibona n'amaso yanje abiri umviriza wa mukobwa wawe nagusabye mbwirire imbabazi ndakubabarire iki mvira mu rugo niko nakubwiye Davi Asha nawe akundanye n'umukobwa yitwa Bright. Kumvira ingene Imana yahezagiye uyu muryango wacu. Sheri, uyu muryango wacu ni imiryango mike imeze nk'umuryango wacu. Nkasubira nkashimira Imana kubona uyu mwana wacu w'umukobwa urugero agezemo akaba akiri intungane atwumvira akaba ataratumara amazi. Imana ni nkuru. Ngo Sheri ngenda gusaba ikintu kimwe kugenda kwama hafi ndagusabye ndakwinginze uyu mwana w'umukobwa umube hafi. Mama. Nenda ukeneye cyane mwana Bright. Uriko uraraba ibintu wakoze urabona ko ari byiza koko. Bright, ndakwinginze
ndaba ukungena ugiye kunyambika ibara mu kibano uzi ukungena abantu bose batuzi neza uzi ukungena abantu bose batuvuga neza ata muntu n'umwe atazi neza umuryango wanje ariko baze bumva ngo havuyemo umwana ari wowe mfura yanje Bright uca utwanda y'igitwarire Bright ishaka byumva ndakwinginze ndabuwande jewe Bright ndakwinginze mwana fashe ndatuyikure Pole Pride. Mana kuki wabyemeye mama nzagukumbura mama Pole Bright. Komera Bright. Komera Bright. Bright, komera ndagusabye. Kuva aho waririye uraza kurwara. Bright. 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 Komera, okay? Komera ndagusabye. Bright. N'amajambo mfise nokubwira ngo ashobora kukwereka combien de fois je suis désolée pour toi. Gusa nshaka kukubwira ko duhari iminsi yose ndahari umwanya wari wo wose. Wihangane ukomere bibaho n'ubuzima. Turi ngaho no munsi tutazeje ingene tuzoba tumeze. Kuri iyi si turi inyambukira. Kuri iyi si turi ingenzi. Ukomere ndagusabye. Ukomere kubera plus wabara cyane. Ushobora kuzana nawe ibindi bibazo kandi imbere yawe hari urugendo runini cyane. Hari byinshi ugomba gukora kuri iyi si. Hari byinshi ugomba gukora muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi. Kanatsinda n'umuryango wawe uragukeneye. Ndahari. Sibyo? Ndahari. Ane ndumva ncitse intege. Ndabyumva. Sinzi ko nakubwira. Bakobwa beza mwe mwarakoze kuzana agafondote mu isaro yanyu karabafashije muri umwanya. Bright uri mwiza pointre. Ibyo gusa nibyo gukoranye na mayasha.
nyine iyashe ku mwana w'umukobwa nyine amaso ntabwo ari nziza tubikesha madame. thank you madame nze gushima ukuri basha ndabashimira cyane nyine nawe numva ngo abagenzi beza sinari nzi ko babaho kuko nyine maze guhura n'abandi benshi bambabaje rero mwebwe tandukanye n'abo nabonye nimbere inshuti nziza numva hafi mu bihe bibi na byiza muba muri kumwe nanje sinzi amajambo nakoresha kugira ngo numve yuko ndakomeza nyine kumva hafi ariko numva nababwiye ko nanjye ndabakunda cyane muri nkurikazi nyine z'abakobwa hanyuma nyine mama wanjye nubwo yagiye ariko mfise uwundi mubabaro yuko nahemukiye umukunzi wanjye Davi ndumva nyine meze nk'igihe imbere yiwe nubwo nyine bitavuye ko ariko nubwo nabimusigurira gute ntiyashobora kuvyumva nta niko yashobora kuntahura ndamutelefona ntanyitaba. Thanks sana. Misi myinshi rero tuticarana wese nzi usigaye ubaritse je ndahari uretse gusa wabuze cyane gose ariko wewe wandondeye naha kabisa amazi igihe mvuga twanagushakisha no kuri telefone banyukipe sinzi iby'ubuzima biragoye urazi ko ibintu byahindutse biragoye ntibyoroshe ariko bisawa kabisa badoye ikintu rero naguhamagariye shaka ko twicarana tuvugane azi kuri inshuti kuva kera twigana primaire bandanya secondaire turi hamwe ukunyibutsa ibintu byinshi cyane kunyibutsa ibintu byinshi cyo ndaguhamagariye rero urabona ko uheruka kubura umuvyeyi komeze musengere mushire imbere y'Imana tubiko Imana izokomeza kubifasha no kumva namwe ndabafise murazikiye Diane gusa ntuvuge ko ari wewe ndasabye ku ishuri hari muri primaire hari umuhungu twigana cyangwa hari abahungu babiri umwe yarankunda kuko nari mwiza ndabizi kandi mubimbwire ndabizi ko ndi mwiza ndabizi uyu umuri ndakubwire gusa ntuvuge ko ari wewe hari umukobwa yitwa Diane aba bahungu babiri umwe yitwa Ireri uwundi yitwa Keva rero nakunda Keva twari muri classe imwe naramukunda Keva kugeza ku rundi rwego Keva yari umuhungu mwiza yirabura mwiza pe ndiko ndamubona n'ubu akantera indobo agakunda Diane apana wewe sha ndagusabye garuka ku isi nanje kagira uwundi yitwa Ireri yo ibintu yanzanira sha nakubwire rero warukira kabona ubundi bavuga ngo ukunda ukunda nawe akunda sha Ireri yari yaramfiriye nanje nkapfira ubundi burya bijya ibintu bahora bakiye ibari ivyo n'ubuzima bubaho seriously nukuri ivyo byarakubaye nukuri byarambaye urahumeka neza bakunda amaboga maboga Ireri ni yari boga uri umugenzi wowe twari wamwicarana ryari araciye igihe inyuma y'aho buriye mama wawe none jewe kuba wanzanye kusororera ibiyeri bibiri nivyo cyo nanira jewe kugira ngo rinde unsuzugurwa kose je mbaye umwana gamani sinagutumiye ngo nukwera just ibiyeri tu ni nkuko natwari no kuganira no mugira mugabo navuze atake nk'umujama tuganire dusangire ariko ndaguhano ndakubwira soko man listen wewe kugira jensi ndamashuri ndizera ko no mayinite je nayabawe nkagusumba amashuri sivyo none gamani
kuza kunsobanurira ngo gukizwa ngo kugira nte wewe amahitamo naye wawe. I'm doing my life man. Iko mba mu buzima bw'iwanje. Urumva? Jewe nta muntu aza kunyicarira mu buzima. It's okay. Rero ibiyago nk'ibi ntuzosubire kubigira kandi ntuzosubire kumpamagara ndi mu bintu nk'ibi. Uravyumva? Ntuzosubire kumpamagara mu bintu nk'ibi. Jewe nimba turi abagenzi kandi sishobora guheba abagenzi banje kubera wewe man. Ayo majambo uri kurambwira nayo ubupfu sana. Jewe mama wanje yarapfuye narababaye. Wo ugira umuzura rero ugira umuzara. Kubera ibiyeri bibiri ngaha ibi kunyicarika gutya aye je no bishobora man. Nako ndakubwira nk'umufrere nk'umugenzanje. Man uve ibuzimu jiburu. Je ubu rero ndumuzimu. Oya sikuvuga uko. Bro ujijuke ubone ivyo urimo. Je ndishobora kuba abagenzi n'abantu bameze gutyo. Ayo majambo nkayo je ndamenyereye man. Yari juste kukubwira gusa nta kibazo. ubu so naza nkabimubwira wibaza ko bica bigenda gute ivyo ntavyo kuvuga ngo gupfa ni uzo wayi wa mbere ukuye yinda benshi birirwa barakura ya mada sinakunda ko ubuzima bwawe bwononekana mu kubera ikintu abantu batarabona abantu benshi batarabona ico no gusaba umugenzi kumva nawe kure sa ya Right, ni sawa. Ni sawa? Umeze neza? Karibu babakiriye. Oh. Chérie, turatevye. Yaje nahejeje. Bright. Papa. Ico naguhamagariye sikindi. Nagira ndagupresente urubavu rwanje. Uyu ni mama wawe. Nawe uyu ni umukobwa wawe. Rero wubahe mama wawe. Nawe ubahe umukobwa wawe. Sinkeneye ejo kumva induru muri inzu. Sinkeneye insaku z'abakecuru muri inzu. Ejeje gaho. Papa. Sa?
ni wowe waze kuvuga ivyo bintu. Sindiko ndatahura neza. Ni wewe waze gukora ivyo bintu atani imisima wanje iheze afuye. Ico wamenye coco nuko nagushigikiye. Wewe aha ni utegeka imbesiri makaki wowe ala umwana w'umukobwa arashaka kuba gutera amateka ngayi wanje Imana wakuri ko izokoro ivyaye nimeje kona ngavyo umva rakubwira aha ni mu rugo iwanje ni parasera naguze ku mafaranga yanje inzu nayo yubatse ku mafaranga yanje ariko nibagiye ko umukobwa wawe umukobwa wanje uri iki umugore wawe umukobwa wanje umugore wanje ninde aganza ngaha ninde atanga iteko rya nyuma ngaha wewe tekana ufise ubwoba ubwoba bw'iki azokubwira iki wewe uri kumwe nanje aha ni iwanje ujya azovuga kubwe nk'akabwa k'umusega hariya kandi azokubwa rimwe kabiri ubwira gatatu nzokwereka yuko ndinde n'urugo yuko ufise ijambo ndi umugabo w'ijunja wewe tulia unenepe uko wangu cheka mama nandake muzoba uri kumwe nanje turi saroho aha ni iwawe kuvuga rero grand frère iminsi ni myinshi cyane warampevye sinzi ndavuga grand frère kari we yateza kumba hafi ko yampevye nibiki kare yarantelefona tukicara hano tukayaga akasoda kakangurira nk'inywera nkataha nkagira mvuga ati grand frère vraiment bihubahwe cyane none ubu ndarinya n'agatifuni nkabura bimeze gute grand frère akazi umwanya ni muto kabisa yego umwanya ni muto sana ariko rero umwanya ntuzatubuza kwicara hamwe nk'umuryango burya iyo twicaye hamwe n'ababanyi bavuga ati ujye muryango ufitaniye ubumwe yego ico nico yego nuko rero grand frère burya twayaze ibintu byinshi ariko burya hajya umuntu ntagenzwa nuko n'amaguru gusa ariko agenzwa n'ijambo mwino minsi wa mukobwa wacu ariwe wa mukobwa uvyara yarantembereye aramubwira ati papa muto uzi n'amakuru burya mwene wanyu yarazanye umugore yarazanye umugore tego ciwe rero sinzi we kubizi tikana kumenya utabimbwiye niho rero twayaga aramubwira ati ubu papa arafise uwundi mudamu nanje ndamubwira ati humura jingi kuzovugana na so wawe nk'umuryango kugira ngo numve igituma atambwiye ko yazanye umudamu nanje ndabimenya ati yarazanye uwundi muramwanje ko nuko naheruka wa wundi yitaba Imana sinarinzi yuko wamaze kuva tugandukiye ko waciye uzana uwundi mudamu majambo make rero yaragutumye nk'umushinga ntara mu bisanzwe yagomye kubicisha mu muryango ndabimenye nanje umuryango ugira iki musanzwe umuryango burya iyo wicaye hamwe barahanahana ibyiyumviro ati burya jewe bimeze gato ukiri ngaho hari kosa nagize nta kosa wenda wumva ko uravuga ibiki nejo bundi apana kurekura ubuhanza utagira ihakiri umugabo agandutse nawe uganduka uyu munsi arafite uburenganzira bwo kurongora ico akazana uwundi mugore ico uwo kizira barindira umwaka niyo umupfasoni apfakaye nabone ni kubera iki baba bagomba kuraba yuko umuhisi atambanye musigaranye je harimo intwara ika nturayitwaka muzee tenda kubaza ikintu kimwe uyu mukobwa yaje kwitwarako arashaka kumesura iboka ivyo ntabyo twashaka mugabo hako yogenda ku banyagahinga agiye kwasaba umutoyi nawe nikosa
Pensez comme les hommes. Oya, je nibaza Oya iki. Majambo y'urusaku ni kuyagabanya. Nta rusaku grand frère. Nje mu muryango sinabitumye naka ariko nishikiye. Oui chérie. Yego. Ni safi. Uyu ni petit frère. Yitwa Gustave. Wa wundi rero uyu. Mwe bavuga. Mwe bayaga. Yitwa Gislaine. Nibo je ndamwita Gift. Yego. Kazina keza cyane. Ni kariho mu muryango vraiment. Fresh. Aragoma ngo kazi. Alala. Nta kundi. Sigutuma umukozi amuzana ibiyeri bibiri. Oya grand. Ibagiye je mwa gasoda. Okay, kokazini. Kokazini. Zibiri zishushe na zibiri zikanye. Atameranje pe. Oya bof uzani zishushe kuko cyangwa aramanjine cyane. Yego. Nuko je nizere mu muryango nzovuga ivyo nabonye. Kandi nta ngwani nimwe ihari. Ikindi naco habura urwanko. Kujya wahora unyiyumvamo uze kubandanya mbere kuruta. Sawa. Yego grand frère. kandi ubw'Imana watwigishije neza cyane twaryohewe. Vya vrai. Cyane gusa nafashijwe. Ubuntu bw'Imana mwene wacu, ubuntu bw'Imana. Yego vraiment. No musi mavuta yari yose kabisa. Mbe ndakubaza. No musi wewe ufise gahunda yawe. Uno munsi ufise gahunda nyinshi vraiment. Ndafise gahunda no kubonana n'umuntu muri ville. Hama kanche ngenda muri fete iraho. Tukangira nza kugenda nka 16h mbonane n'uwo muntu apre nk'isaha imwe 18h mbonana n'uwo nishe ngenda muri iyo fete kwanza eko. Jewe je ndacafise ikibazo Patrick. No, hari kitagenda neza. Mu mutima wanje ndumva hari kitagenda neza. Mviriza Jamali, ujya murongo nakubwiye, ujya n'umurongo utegezo gufata nkama nuwe wawe. Kandi ibintu ntibica byitondeka automatically uko ubishaka. Utegezo guca mu bigoye. Yavyumva. Bifata umwanya ariko ukomera. Mugora kubwiye. Hari inkuru unteye nzopfa ntibagiye. Ingene yanyuzuwe ninje. Kubyo Mungu bisanzwe. Arakunda indi. Jewe nabibonye hariya nibaza ngo ni kwa kuntu umuntu aba somehow aba how can I say aba depaze ukuntu. Mbaga sinanizi ko nina ariko yarameze. Patrick. Oui. Bimwe twayaga. Ndavyibuka. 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 My heavenly sent heart with ribbon. Call red heart. Heavenly sent heart with ribbon. Or one other. Allô? Allô? Oui. Ah, c'est vrai? Uri he? Ah. Okay. Ndaryohewe cyane. Ndaje. Bigenze gute? Uzi n'amakuru? Baramamagaye. Jeffrey? Ego, mfise umukozi wanje avuye hanze. Rero ambwenda musanga hari. Nta yindi gahunda afise, urumva ko ariko sindabirukanye. Nta kibazo. Sindabirukanye mwene wacu. Nta kibazo mwarahezagiwe. Ntaco genda umwakire. Ego, abantu benshi. Ego, mugira umugisha cyane. Mwarahezagiwe. Ego, mugira umugisha cyane.
Imana ishimwe. Oya amahanga ni kameze mzee. Wumva twese hariya tukigerayo aho tuntu kwabanje kudu challenging. Mugabo step by step genda umenyera ukewe. Ahubwo mbere ujewe ujya muhungu wa mushikawe naramukunze. Afata n'ingoga. Umuye mwibarabara wo mumenye. Kare baba niga baguca. Yazimiye nka kagara. Oya urazi ewe shafa muri kuri airport. Ewe surprise ya umeze neza cyane. Gute musore cyane cyane. Amforo mukomeye. Yego cyane. Karibu kabisa. Yego. Ndi yagira na muzehe. Baherukana kera. Wamanye wamukuza na nuyunye. Wabangutse. Nanyarutse nafce nihuta cyane. Kandi nako ndayaga na muzehe tuyaga burya asanzwe arafise umwisho wiwe hariya ndi. Mugenzi turabonana rimwe. Amaleta hariya hari ukuntu abari kure na kure mugabo sometimes iyo habaye nk'ibirori by'amahuriro n'iki duhora duhura. Ibyo rwarego turi sinka cankuzo na Ruyigi Gitega na Cibitoki. Urumva ku munsi umwe ngahi iwacu urashaka kugira intara nka 8. Naho rero je nkaho mba nkibuka neza kuri umbabarire. Umwanya urajanye. Naye nakubwiye neza yuko mfise akanama mu muryango. Twari kwa turateranye tugasangira. Oya urashari. Ndacafise like 2 weeks guco. Like 2 weeks. Ndinga sorry. Ndacafise nk'indwi zibiri ndino. Hari ukuntu usanga byagucanze gatoya. Non. Mais bon. Il y a des cœurs quand tu es d'argent. Bien sûr. Je vais bien. Mais évidemment, vous avez venu. Ça faisait longtemps. Vraiment. Vraiment, c'est now. Quoi, combien kumbona? Cyane no boy. Urahawe ikaze. Ndakumbuye. Naniyo nanza barakubigenza gute? Nakubabara. Nuko ari wampaye gahunda amanuze. Nababaye cyane. Nuko waje kama zero. Ndabwira ikintu. Naye nasinziriye. Kubera. Nakuma ndakwiyumvira. Wow, ndaryohewe. Ndaryohewe. Nubwo kuguranga mu mutima ukaraba. Uca wibuka. Tugore turaba. Mucumuke. Sinobaho sha. Sinobaho ntabwo ufise urabyumva nawe. Byakwe. Cyane. Ndaryohewe. Ndaryohewe kwazi. Ndakwatse shit. Mbe yamahera. Yayandi wigeze kunsaba cakihe. Waraguze cakintu wa WhatsApp. Ego. Narakigutse kandi. Merci beaucoup. Waramfashije. Aryohewe. Cyane gose. Okay. Champagne tukuri imyenda. Byakwe. Cyane. Ndakunda ukuntu uteye. Fizike yawe. Tusa. Thank you. Ndabuze n'amajambo navuga. Ariko I love you more than you think, you know. Really? Yeah. Thank you. Raba muri dosiye yitwa source d'ingine. Yigwa nyine. Yinjira mu ndani. Ndi mu nzira ndiko ndaza ko kudatahura. We ugura dosiye yitwa source d'ingine. Urabiyo dosiye hanyuma tuvuye imprima genda ndabisinye ko tayari. Ni sawa. Papa ni sawa. Nenda ukeneye ikintu ushaka tuganire. Nyaruta. Ndiko naje ku kazi. Oya nturire ivyo kwicara haguruka mbwira namwe kwicara mfise. Nibiki? Namukate baguze nta Oya byose birahari. Ahubwo nashaka tuganire kucerekeye uryo mugore wazanye. Uryo mugore wawe.
umugore wanje mbega utavuga uti mama mudogo papa eh ujya n'umugore wazanye cyangwa wazanye dayimoni mu nzu? natari dayimoni ujya mugore dayimoni papa ujya mugore uramuzi cyane? bien sûr wagiye kumuzana papa wamaze gutohoza ivyiwe neza wamutohoje neza papa ndiko ndakubaza ujya mugore uramuzi cyane nawuzi? cyamugore umenye neza ko utazanye umugore ahubwo wazanye dayimoni. urya ni sawa sa yes kandi nimba ari uko ndabona byibashize ko nasohoka. usohoka Ataha wamubwiye ugataha ahubwo watevye kugenda. wa mko ampede respect quand même uyu mama wawe inde papa uyu mama wa Bright uyu mukuru wa mama wanje soroma ndandura gusa. wabonye mugabo rero ngenda kubaza ikintu kimwe none niwe yakurongoye nije nakurongoye peu importe none ndakubaza ubana n'umuntu mutumvikana dusanzwe tuzi ko mu rugo ari amahoro sivyo hama umwana zitwa ko ari umwana ntanyubaye wumvise wanya n'amajambo yambariye umwana mugabo rero maje niyo ko nufata ikofu ngo ndakuye kuboko mu nzo ngo kubite vomye ntahe utahe kubiri ndataha so ushobora kubandanya nda muri ubu buzima anyise dayimoni wumva sivyo anyise sinzi ntumbaze umva ndakubwire bijya ibintu bizohera no azogenda bitagura buke buke ashobora ibintu birahera urabura aheruka kubura mama wiwe yifitiye amastress ariko aragira ibiki n'ibiki rero buke buke indero irakenewe none aheruka kubura nyina acati indero indero arayifise mugabo n'umukobwa akuze masheri biratahura wenda gusavye ntiyagira buje ushobora gusiporta ibintu nk'ibi kuko udashaka kubisiporta wowe nikuze nimba nkuze sawa ngaho ushobora gusiporta kuza oya ndagusavye umwana plus wawe ndagusavye yarakwiye kunyubaha ntiyarakwiye yategerezwa kukubaha mu mategeko ibintu bigukangeshe urabona arakuze ejo hirya yejo atusha kuba kugwiwe uzoba libre siko sheri bindekere jewe nzobikosora biratahurika mu mura yo ngo kirugende umutima urananiwe ubuzima urananiye ndi mu nzira ifunganye ndi mu nzira igoye mu nzira itoroshe nzira ndimo n'umutwaro ni mu gitutu cy'urupfu singira n'uwo
It's okay. It's okay. Ananiwe kwakira. Right. Kuri gutegetse umbwira. Kuri gutegetse umbwira. Kuri gushobora gukora ikintu nk'icyo, Bright. Ndi mahitamo nari mfite. Bright, twama dufise iminsi yose amahitamo mu buzima, Bright. Amahitamo twama tuyafise. Simisi niyumvira amajambo mama yambwiye. Sanga ivyo yambwiye ibaze kuvyara umwana atagira se. Ibaze. Bright. Ukubaho k'umuntu kuri mu kiganza c'Imana. Uzi uwo mwana ikintu azovamo. Ico bitwaye ko bagufashe ku nguvu. Ariko umwana arashobora kuba ikintu gikomeye. Uruhe, Bright. Sois forte. Kakamna gutuma wakazanya. Akazi ngogira ngo nakabona. Mana ndasavye zange yavuye. Bright, vuge gutyo nica. Okay, ibyo tuza gufata byose tubifata inyuma yo gupfa. Il est positif. Quoi? Annie, what is it, Bright? Annie, ngiye kubonda. Annie, muri kati. Feliza, Bright, ndakubwira. Bright. It's okay. Ntacyo bitwaye, okay? Ntacyo bitwaye, sawa? Okay. Umviriza rero, Bright. Ntusubire kugerageza. Na gato usubira gukuramo iyo nda. Nimba Imana yaretse ko umwana aguma mu nda yawe, hari impamvu, okay? Hari impamvu. Ntusubire kugerageza. Kandi en plus turashobora kukubura wewe biri déconseillé. Turetse kuba ari icyaha. Turashobora kubura ubuzima bwawe. Siko. Sengera kuko cyo ubwanje nabyo nashobora. Ndabikwemereye kandi igikombe bye ntushaka kunywera. Bright, ndabikwemereye. Nzogumana nawe. Kandi Bright, urije ngo mbangende. Sawa? Tuvuga nejo. Nashaka kandi tuza kuvana kuri phone. Thank you, dear. God bless you. Amen. Turi kumwe. Kagenda. Kawerekeza. Bright. Lemon? Habaye iki? Ntabwo kandi Diamond.
kuri kurantwengera wahindutse marayika. ahubwo niwe wagize akamarayika kabeza kiberengaho. Bon bref, reka sindinde nje muri birebire kuko ubwawe urabizi n'umutima wawe uragushingira inkari. Kuri kuca hirya no hino wivugisha imigani habaye. Wabwiye se ko yazanye umuzimu sivyo? Ndi umuzimu navyemeye uriye. Kumbe nawe umuzimu. Kumbe nawe kurambira nibiki? Kumbe nawe umuzimu. Nta soni. Bigira umwiranda. Gwahari sindaza kubarira. Bigira umwiranda. Akamare twari dufise. Ah? Kibondo. Nabumvise neza n'umugenzi wawe yabaherekeje. Nta bintu byose ko birimo ninjiye nakabonye urumarayika. Ahuri. Mama uprise katwumvikane. Wow, no musi nabaye mama. Sinabaye mama. Biraryoshe. Come on. Barira, twumvikane. Ndakumva Kibondo. Yani ivyo bintu reka biguhereremo ndabigusavye. Duhereremo siko. Voilà. Okay. Reka biduhereremo. Ntudushire hasi nanje sindushira hasi nzogusoma. Kila basi. Ntudushire hasi nanje sindushira hasi. Sivyo? Tuzofatana. Sawa? Okay. Kame rero. Nakibazo ukagenda kaguhasha Kibondo canje. Tekana. Kalivuganye. Mfite yo mama wawe. Right. Ni sawa? Mpenda kuwazi usingoranye bakimwe. Papa jewe ntakorana ofisi. Nangorana ofisi. Mugiye ukazinda kurondera sinda kubona. Nkarondera uwo ntuma nkabura. Meme manonga hamuhira. Ntukiboneka nibiki? Yego sha. Uyu mukobwa ari ikibazo afite je ntazi. Ku kazi ntagitonda. Sigaye nikora na je. Nonga bamuhira ntakiboneka nkuko yaboneka kera. Hari iki biva kuki? Sheri. Tekana. Uyu n'umukobwa wawe urabizi. Ndabizi ni gwanje. Kandi umukobwa w'indero. Ashobora kuba ari mu tuntu twinshi. Uretse ko abakobwa usanga akenshi bafite ibintu byinshi baba bariko barakora. Mutahura, sivyo? Dia maman. Yo. Oh, merci. Kagutembea neza. Thank you. Cheers, guys. Wow.
aberewe cyane rero wapi nyine nanjye kwicarana na mama wanje ushobora kuko kwezi cyane What's happened? Nothing. Nothing. So? No. Tafaratana na mama. Yesu. Champagne baratugura myiza. Ishakuye. Cyane. Ndakunda ukuntu uteye. Cyangwa njye nagwaye amaso mwana we. No. Nzirika atari byo. Tafi na mama. No. Urikenda. Ibintu ndiko ndabonesha n'amaso yanje. Nivyo canke n'amaso yanje yagonje ni kwa muganga. Jinenda. Ndakwinga inzu mbwiza ukuri. Davi muri kuki. Kutavuga. Okay. Wase kwishura jewe. Hari uza kwishura neza. This is Flash TV with Shiny to Progress.